Barika homoisa so tanié kapil lagamdang katoka silo. Goru menjeké sé phuloni so sémupé dagamdang. Gutei. Appíngé kangkíto odokké supak sé kato. Ukum aru ajjoko bariya mílo ajjo lumdakbo odokké aru sokké bariya bongkam da médung oi gotike aipé médíré sémpé kato. Katok. Hélém sin léngkandung, hélé. Odokké télé katok. Télé bulu dungamdung ngoluk tanié barika homoisa so. Hélé kato lakoti dalik silo. Ukuma lungamna adai. Hélé rok kekon hélé sin adai. Soppa. Lennam da? Era me yubamna dongamna katok. Sémpé aso ingapkang katok. Appí ukum kusa léngkandung kato. Sé Lambo sé basila dubo. Kato sé Lambo dé. Dambuk Tiniali Lambo dé sé. Bolopé rikopé gínané dé odokké tolopé Dambuk gísan Lambo dé. Katok. Odokké sé supak Lambo sé goru menjek appíngé dagamda hampoti gutei. Borok dokké bo, pojap dokké bo, ek dokké bo sé katok. Ege sin dong, sé kata iyopé yubla dongamda ege. Odokké kekon hélé atse, sé kekon sé sin atse, odokké kekon hélé sin atse katok. Odokké hélé murom gor dai kato, atse lumna mota. Katok, odokké ngolu, odokké dolu yame ko katok. Gigok gigol ye kato. Barika homoisa aru. Bele kato goru édíko dagamnang, kato lamba lamba sé goru bo. Odokké sok asidé ongkomílo aiye, kintu sokké aru bari pemílo tani obostang kamai édém pipagé. Ei gotike asi ona kugamna pang médubo. Édémpila katok sé sariuphale sém léngkandung kato ukum kírísém. Aru léngkanyera aru ukumém. Odokké sé ukum kírísém léngkan podung sé Namoni ukum. Sé Namoni Dambukial sé odokké Tiniali torop duk gísang kodé. Odokké sé bolopé rikopé gítoknan Lambo dé. Odokké sé arangé kíríso mane sé Lambo kíríso goru menjeke poroke ege appíngé sogot dagamna dung. Kangkítoka ngoluk dolu sé kangkíto Majuli sé gutei area sé ngolukké ban bidosto Lohit Khabulu area Dambukial dolu sé sémpé ngolu ollungki durkela appíng jegalopé gípanam pidung katoka goru menjegém kasi padungku sémpé ollungki dula. Ukum kírísé sin aru ajjoko bari pemílo kintu lumpak dakbo odokké sokké asidé bariya bongkamna médung. Gutei dolu sém léngkannama émpila supak sé inyebo ko ngo léngkanna gídung nolum ngo odokké ollungé kama, network sin katil mata gutei network katil matla supak mobile kírísin tower pamang gutei line kamang yummam. Egotike sé rogém pak ajjoko video sidio ko bonai lara. Egotike supak ngo gutei appírém nolum léngkannamaye. Egotike sé jiman pare nolum ngo édíko pakdak bi sé ukum kírísé léngkandung katok. Angdo sé benti gínam ukum sé sin édíko aru ajjok barimílo lumpak dakbo. Egotike bye bye, soklong video mélaboi.